Khulumkha, ang Banu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Pha salo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yak romwi chengsawi rwjakha bisi 18 ni simi bisi 50 chuku umorni lukurokno corona bemarni booster dose rwmung. Azadi Ka Amrit Mahotsav no rwgwi phainai sal 75 romwi rwjaknai magwna corona bemarni booster dose. Hasteni thinang swnamnai Rampada Jamatia ya, hasteni thinang lukurok se swnamnai. Chini sanmung Rampada Jamatia ni thani ya, chini sanmung haktor haphangni Home Minister, Prime Minister ni thani se. 2023 Bidhan Sabha chongmari no bwskango tonwi, phasalo Rajakhor Agulini Manikya Court o khlaijak bodolni kokchap panda chengnani swkang koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi, abo haino kok sakha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Bodolni kokchap pandao manjaknani bagwi phasalo hasteo phai sokpaikha haktor BJP ni achukphang yaksu MP Dilip Ghosh. Bono lamjak songnani bagwi phasalo Maharaja Bir Bikram Birkhung Kholao thangwi sogwikha haste BJP ni tangphang Kishore Barman, Tinku Roy, haste tangphangjwk Papia Dotto. Hasteo phai sokpaikheno phasalo Booth Empowerment Campaign Workshop pandao manjakha haktor BJP ni achukphang yaksu MP Dilip Ghosh. Pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, haktorni montri Protima Bhumik, montri okra yaksu Jishnu Debbarma, kwcham montri okra Biplab Kumar Deb tei MP Rebati Tripura no khobwi bodolni kubun ojamarok. Huijak koktwmani bisingtwi phasalo Pratapgarh amchaini Gautam Sahani nogo raid khlaiwi manjakha kwbangma marini phekjaknai tablet, khungsa bike tei kainwi mobile phone. Abo haikheno nokni nokphang Gautam Sahano romkha AD Nagar thanani police. Salbrumno chuak nwngo hwnwi bihik bai yakarwi kwlangwi thangjakmani yagulo sak sakni nogono kotok sorowi thwikha bisi 30 chuku umorni secretariat-o sebuk khlainai khoroksa wanjwi, mung Subroto Deb. Patimung pha salphungo Rajakhor Agulini Chandina Mura amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Pha salo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yak romwi chengsawi rwjakha bisi 18 ni simi bisi 50 chuku umorni lukurokno corona bemarni booster dose rwmung. Azadi Ka Amrit Mahotsav no rwgwi phainai sal 75 romwi rwjaknai magwna corona bemarni booster dose. Phasalni simi haktorni joto hasteni logi logi Tripura hasteobo chengwi rwjakha corona bemarni magwnang booster dose rwmung. Phasalo IGM sakham nogo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yak romwi chengsawi rwjakha bisi 18 ni simi bisi 50 chuku umorni lukurokno corona bemarni booster dose rwmung. Azadi Ka Amrit Mahotsav no rwgwi phainai sal 75 romwi rwjaknai magwnang corona bemarni booster dose. A salo IGM sakham nogo haste beremni COVID ni booster dose rwmung samung bwtangno chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha sakha, Azadi Ka Amrit Mahotsav palaimungno rwgwi haktorni montri bokhorok Narendra Modini muchungmani bai haktor gwnangwi chengjakha abo hai special drive. Phainai sal 75 romwi rwjaknai magwnang corona bemarni booster dose hwnwi. আজাদি কা অমৃত মহোৎসব যেটা পালন হচ্ছে, 75 বছর স্বাধীনতা দিবস উদযাপন উপলক্ষে প্রধানমন্ত্রী, যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির ইচ্ছায় আজকে একটা স্পেশাল ড্রাইভ সারা ভারতবর্ষে হচ্ছে, আমাদের স্টেটেও এটা হচ্ছে। সমস্ত ডিস্ট্রিক্ট থেকে শুরু করে সব হসপিটালে, যেখানে আমাদের কোভিড ভ্যাকসিন আগেও দেওয়া হয়েছিল, সমস্ত জায়গায় একযোগে আজকের থেকে শুরু হচ্ছে, আগামী 75 দিনের জন্য এই ভ্যাকসিনেশন প্রোগ্রাম চলছে। 18 বছরের ঊর্ধ্বে সবাইকে প্রিকশন ডোজ বা যেটাকে অনেক সময় অনেকে বলে যে বুস্টার, সেটা দেওয়ার, ফ্রি দেওয়ার আমাদের সরকার, ভারত সরকার সেই সিদ্ধান্ত নিয়েছে। আজকে তার শুরুয়াত, এর জন্য আজকে আইজিএমে আমি এসেছি। সেখানে এই যে প্রিকশন ডোজ বা বুস্টার ডোজের আজকে সূচনা হলো এবং সেটা প্রতিদিন চলবে এই 75 দিন সমানে, সেপ্টেম্বর অবধি এটা চলবে। তো সেই কারণে আজকে মানুষের জন্য আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি, আমাদের ভারত সরকার এবং ত্রিপুরা সরকার এর সহযোগিতায় যেভাবে মানুষের জন্য করে যাচ্ছে, এ সত্যিই অতুলনীয়। তো তাই আমি প্রধানমন্ত্রীজিকে এর জন্য আমি ধন্যবাদ দেব ত্রিপুরা সরকারের পক্ষ থেকে এবং সবার পক্ষ হয়ে আমি ওনাকে ধন্যবাদ দেব। স্যার, যে হারে রাজ্যে বাড়ছে, ওয়ারিড হওয়ার মতো কোনো ব্যাপার আছে কি? সেই রকম মনে হচ্ছে না। আপনারা দেখেছেন, এর মধ্যে আধিকারিকদের, আমাদের স্বাস্থ্য দপ্তরের সমস্ত আধিকারিক এবং যারা এই কোভিড মোকাবেলা করতে গিয়ে আগে যে ওনারা প্রমাণ দিয়েছেন কিভাবে কোভিডকে মোকাবেলা করতে হয়, ওনাদের সবার সাথে কথা বলে আমরা নিশ্চয়ই সেই দিকে আমরা নজর রাখছি এবং আমি নিশ্চিত যে কোভিড এখানে বাড়ার কোনো সুযোগ নেই, কারণ সবাই এক্সপিরিয়েন্স অলরেডি, প্রথম তরঙ্গ, দ্বিতীয় তরঙ্গ এবং তৃতীয় তরঙ্গ, তো এইগুলো আমরা দেখছি, চতুর্থ তরঙ্গ বলা যায়। তো সেইভাবে আমরা ব্যবস্থা নিচ্ছি। আমাদের সাথে আমার আজকে আইজিএমে আমার বন্ধুবর এবং আমাদের রোগী কল্যাণ সমিতির চেয়ারম্যান ডক্টর দিলীপ দাস এমএলএ, উনিও আমার সাথে আছেন। আমাদের মেডিকেল সুপারিনটেন্ডেন্ট, আইজিএমের deputy medical superintendent, সমস্ত আধিকারিকরা আমাদের সাথে আছে। সবাই এই বিষয়ে সচেতন এবং আমরা আগামী দিন সেইভাবেই কাজ করব। A salo haste beremni Covid bemarni booster dose rwmung pandao manjakha IGM Hospital ni Rugi Kalyan Samiti ni Chairman MLA Doctor Dilip Das, Salthang hangkorni sakham bedekni dagiphang Doctor Debashish Das akosong. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum Chini Khorang. Hasteni thinang swnamnai Rampada Jamatia ya, hasteni thinang lukurok se swnamnai. Chini sanmung Rampada Jamatia ni thani ya, chini sanmung haktor haphangni Home Minister, Prime Minister ni thani se. 2023 Bidhan Sabha chongmari no bwskango tonwi, phasalo Rajakhor Agulini Manikya Court o khlaijak bodolni koksa panda chengnani swkang koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi, abo haino kok sakha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. अभी आप साइन बैक कीजिए, आप तो चले जाइए। नहीं, नहीं, बैक नहीं लेना, अभी सर, शॉर्ट्स जो लेना, आप बैठे हैं, मीटिंग चल रहा है। अच्छा। 2023 Bidhan Sabha chongmari no bwskango tonwi, phasalo bodolni joto ojamarokno twi Rajakhor Agulini Manikya Court o kaisa koksa panda khlaikha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Koksa pandao Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma no karwibo manjakha Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhol, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, Deputy CEM Animesh Debbarma no khobwi YTF tei TWF ni joto ojamarok. Koksa panda chengnani swkang koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma sakha, Greater Tipraland ni sanmung constitutional. Abo kebono kebengwi sanmung tisajakmani ya. O sanmungno twiwi bwskangni salo kami kamio thangwi khlaijaknai pirmung. Hasteni thinang swnamnai Rampada Jamatia ya, hasteni thinang lukurok se swnamnai. Chini sanmung Rampada Jamatia ni thani ya, chini sanmung haktor haphangni Home Minister, Prime Minister ni thani se hwnwi. हम लोग अपना पार्टी को स्ट्रेंथन करने के लिए और अच्छे तरीके से मजबूत करने के लिए हम लोग का internal party meeting है कि तिपरा मोथा गांव-गांव जाकर अपने संगठन को स्ट्रॉन्ग करेंगे और हमारा आने वाले दिन में जो ग्रेटर तिपरालैंड का मूवमेंट है, उसको और स्ट्रॉन्ग करेंगे। जो लोग हमें जैसे भी अपोज करें, हम लोग गांव-गांव जाकर अपने लोगों को समझाएंगे कि हमारा आंदोलन किसी के खिलाफ नहीं है, अपने संविधान के अधिकार के पक्ष में। Maharaj, you said that most probably you are also trying to contact Delhi on the same issue. Have you written somewhere or have you got I think Delhi will respond to us very soon. And if Delhi does not respond, then we will go on our own and we will tell them that the genuine problems, constitutional problems of our indigenous people and of all the people of Tripura, we need to have a solution. And until the time, if Delhi is talking to groups which are not even democratically elected, then what is the problem in Delhi not talking to parties which have been democratically chosen by the people? They should engage with us. We are not enemies of anyone. But our constitutional problem has to be solved. And constitutional problems cannot be solved by offering Rajya Sabha post, offering ministerial post, offering chairmanship. Constitutional problem has to be solved for the 13 lakh Tiprasas and 15 lakh people who are living in the ADC area. We want constitutional solution for the people, not political rehabilitation of two or three or four leaders. Some of the opposition parties, particularly Congress, have given a sign, at least said that your movement is democratic. And constitutional. And constitutional. And constitutional. And constitution. So, how do you see to the party in power? Have they given any such sign? Well, privately, though, they say that they understand the problems of the tribals. They understand the problems in the ADCs. They realize that there has been a lot of problems. Mistakes have been made in the past. They privately admit, but publicly they have to make a statement. Recently, you met the Chief Minister, though it was a courtesy meeting, but were the ADC issues also raised in that? Yes, we have asked him, honorably, the Honorable Chief Minister. My chairman sahab was there, my deputy CM was there that day. We asked him to come and take a review of the Autonomous Council, and we put forward our case. We are also administration, and a new Chief Minister has been elected, and we have to give him due respect, and we have done that as per the protocol. And how do you see the future? My last question is, how do you see the future of the regional party when the present party tribal welfare minister said there won't be any regional party in Tripura? Well, agar they give us a constitutional solution, then there is no need to do regional politics. But till the time they don't give us constitutional solution, till the time the people do not feel that they have not been given something constitutionally, then regional parties will always exist. Because why are people fighting? Why are they regionalism? Because people feel that center has not given enough. We are asking something from the center. We are not asking anything from Mr. Rampada Jamatia. We are asking something from the leaders in Delhi, the Prime Minister, the Home Minister, the President of India. We are not asking anything from Mr. Rampada Jamatia. But so he is no one to say that इसका future है कि उसका future है। Future Rampada Jamatia decide नहीं करता है। Future Tripura का जनता decide करता है। When talks are going on, particularly in Northeast, such talks have been, even in NSCN the talks, it went for several decades. Do you think this really solves the problem, or it keeps Well, it is better to talk than to pick up the gun. It is better to engage in dialogue than to resort to violence. So I believe in democratic values. I believe in engagement of talks, and that's the way it should be. We've had talks. It's not the first time. We had a TNV accord. Vijay Rangfal is here. In 1988, there was a TNV accord. There have been different accords signed. So I think we should talk. We should engage. Thanks. Abo hai kheno Greater Tipraland ni sanmungo daktino haktor haphangni bwkhaktwi koktwma kaham phai sokphainai hinwi bo sakha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. अभी आपको sign back निकाल लो, चले जाइए। नहीं, नहीं, हम बाइट नहीं दे रहे अभी सर, शॉट्स दो लेने, आप बैठे हैं, मीटिंग चल रहा है। अच्छा, ठीक है। कितना देर चलेगा? Rajakhor Aguli ni simi Pronom ni kokthum chini khorang. Bodolni koksa pandao manjaknani bagwi phasalo hasteo phai sokpaikha haktor BJP ni achukphang yaksu MP Dilip Ghosh. Bono lamjak songnani bagwi phasalo Maharaja Bir Bikram Birkhung Kholao thangwi sogwikha haste BJP ni tangphang Kishore Barman, Tinku Roy, haste tangphangjwk Papia Dotto. Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Swkango jora khajak tongmani haikhe bodolni pandao manjaknani bagwi phasalo hasteo phai sokpaikha haktor BJP ni achukphang yaksu MP Dilip Ghosh. Bono lamjak songnani bagwi phasalo Maharaja Bir Bikram Birkhung Kholao thangwi sogwikha haste BJP ni tangphang Kishore Barman, Tinku Roy, haste tangphangjwk Papia Dottono khobwi bodolni kubun ojamarok. Hasteo phai sokpaikheno koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi haktor BJP ni achukphang yaksu MP Dilip Ghosh sakha, 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi kotor luajimungo tongo BJP bodol. Aboni bagwi Tripura hasteni joto MLA tei MP rok bai koksa panda khlainai hinwi. আমাদের সাংগঠনিক কাজ চলছে কিছু আগামী নির্বাচনকে কেন্দ্র করে, তারই এমপি আর এমএলএদের বৈঠক নেওয়ার জন্য এসেছি আমি। আর স্বাভাবিকভাবে আমাদের বরিষ্ঠ নেতা মাননীয় বিপ্লব দা, তার সঙ্গে দেখা করব, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মানিক দা, সভাপতিও বটেন, তার সঙ্গে দেখা করব। আমার সঙ্গে আমাদের মাননীয় তিনজন মহামন্ত্রী রয়েছেন, তারা ওইখানে এসছেন। আমাদের যারা কাউন্সিলররা জিতেছেন কর্পোরেশনের, তাদেরকে একটু ধন্যবাদ জানাবো, দেখা করবো, চা খাবো সবার সঙ্গে, ব্যাস। ত্রিপুরাবাসীর উদ্দেশ্যে কি বার্তা থাকবে আপনার? ত্রিপুরাবাসীরা যেভাবে ত্রিপুরায় পরিবর্তন করছেন এবং সরকারের সঙ্গে আছেন, সেভাবেই করুন। মোদিজি সঙ্গে আছেন। মোদি है तो मुमकिन है, যেটা কেউ করতে পারে না আজ পর্যন্ত ত্রিপুরায়, সেটা মোদিজি করেছেন। আমরা আশা করব আগামী দিনেও ত্রিপুরা মোদিজির সঙ্গে থাকবে এবং যে কল্পনা আছে এখানকার মানুষের, সেটা সফল হবে। Abo haikheno hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb bai bo koksa pandao achuknai hinwi sakha haktor BJP ni achukphang yaksu MP Dilip Ghosh. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Hasteo phai sokpaikheno phasalo Booth Empowerment Campaign Workshop pandao manjakha haktor BJP ni achukphang yaksu MP Dilip Ghosh. Pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, haktorni montri Protima Bhumik, montri okra yaksu Jishnu Debbarma, kwcham montri okra Biplab Kumar Deb tei MP Rebati Tripura no khobwi bodolni kubun ojamarok. সবাই দাঁড়াবেন প্লিজ, সবাই দাঁড়াবেন। Swkango jora khajak tongmani haikhe bodolni koksa pandao manjaknani bagwi phasalo hasteo phaiwi sokpaikha hakotor BJP ni achukphang yaksu MP Dilip Ghosh. Hasteo phaiwi sokpaikheno phasalo Booth Empowerment Campaign Workshop pandao manjakha hakotor BJP ni achukphang yaksu MP Dilip Ghosh. Pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, hakotorni montri Protima Bhumik, montri okra yaksu Jishnu Debbarma, kwcham montri okra Biplab Kumar Deb tei MP Rebati Tripura no khobwi bodolni kubun ojamarok. Abo haikheno a salni Booth Empowerment Campaign Workshop pandao manjakha BJP bodolni joto MLA, hasteni joto BJP ojama tei hangkor beremni joto BJP ojamarok. সবাই দাঁড়াবেন প্লিজ, সবাই দাঁড়াবেন। 2023 Bidhan Sabha ni swkang hasteni joto booth no kwrak khlaiwi tisanani naharmungo bwskangni salo teibo kuchuk beremni saktharmung naharjaknai hakotor BJP ni ojamarok hinwi sakha hakotor BJP ni achukphang yakchu MP Dilip Ghosh. Kishore Barman মহাশয়কে মোমেন্টো দিয়ে দিলীপ ঘোষ মহাশয়কে বরণ অনুরোধ করছি। আমাদের সর্বভারতীয় সহসভাপতি দিলীপ ঘোষ মহাশয়কে বরণ করে নেওয়ার জন্য। Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi phasalo Pratapgarh amchaini Gautam Sahani nogo raid khlaiwi manjakha kwbangma marini phekjaknai tablet, khungsa bike tei kainwi mobile phone. Abo haikheno nokni nokphang Gautam Sahano romkha AD Nagar thanani police. ফ্যানটা দিন না। ফ্যানগুলো আনি না। কথাগুলো আমার ডিস্টার্ব হয়। 20টা এগুলি। Phasal diboro Pratapgarh amchaini Gautam Saha mungwi khoroksa borokni nogo kwbangma marini phekjaknai manwi khwnwi tongo hinwi AD Nagar police ni thani kaisa huijak koktwma phaiwi sokpaimani. Koktwma mankheno Gautam Sahani nogo thangwi raid khlaikha police. Bini nogo naitugwi manjakha kwbangma marini phekjaknai tablet, khungsa bike tei kainwi mobile phone. Abo haikheno nokni nokphang Gautam Sahano romkha AD Nagar thanani police. Drugs baniya khlainai Gautam Sahani nogo 125 bokol phekjaknai SP tablet, khungsa bike tei kainwi mobile phone naitugwi mankha hinwi sakha AD Nagar thanani police. আজকে দুপুর নাগাদ আমাদের গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা ওয়েস্ট প্রতাপগড় স্টিল ব্রিজ সংলগ্ন আমরা রেড করি এবং রেডে গৌতম সাহার থেকে প্রায় 125 নোজ এসপি ট্যাবলেট, সাথে কিছু টাকা ও বাইক সহ দুটি মোবাইল আমরা সিজ করি। এই অভিযানের নেতৃত্বে ছিলেন আমাদের এসডিপিও সাহেব, সাথে পিএসের অন্যান্য অফিসারগণ। কতগুলি ট্যাবলেট উদ্ধার করা হয়েছে? প্রায় 125 নোজ এসপি ট্যাবলেট। কি মনে হয়, এই ঘটনার সঙ্গে অন্য কেউ জড়িত আছে কি? এখন তো আমরা এই ঘটনার পক্ষে একটি কেস রেজিস্টার করেছি, তদন্ত চলছে। তদন্তের সাপেক্ষে দেখা যাক, যদি অন্য কেউ এর সাথে জড়িত থাকে, তদন্তে আসে, তাহলে ওদেরকেও অ্যারেস্ট করা হবে। নামটা কি বললেন ওনার? দীপক সাহা। দীপক সাহা। বয়স কত হবে? এর আগেও কেস আছে। ও এর আগেও অনেকগুলো কেস ওর বিরুদ্ধে আছে। বয়স আনুমানিক 37। NDPS Act kerongo koksilchamung naharwi phasalo romjaknai Gautam Sahano Dorbar nogo tisakha police. Abo haikheno drugs baniya khlaimani samungo bini logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono chaitogwi naitugwi tongo tabuk police. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum Chini Khorang. Salbrumno chuwak nwngo hwnwi bihik bai yakarwi kwlangwi thangjakmani yagulo sak sakni nogono kotok sorowi thwikha bisi 39 umorni secretariat o sebuk khlainai khoroksa wanjwi mung Subroto Deb. Patimung phasal phungo Rajakhor Agulini Chandina Mura amchaio. Phasal phungo Rajakhor Agulini Chandina Mura amchaio sak sakni nogono Subroto Deb mungwi bisi 39 umorni secretariat o sebuk khlainai khoroksa wanjwini mang kwthwi manmani patimungo uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini joto lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Koktwmao sai mankha, bisiba swkango Moloinagar amchaini khoroksa bwrwi bai kaijakmani Agartala Chandina Mura amchaini secretariat o sebuk khlainai Subroto Deb. Kaijakmani yagulo khoroksa bwrwi bwsa wngkha borokni. Phiyaba salbrumno chuwak nwngo bwsai Subroto Deb. Aboni bagwi laithangnai taldok swkango bwsai Subroto Debno yakarwi kwlangwi buma buphani nogo thangwi paikha bihik. Aboni yagulo bihikno nogo kiphilwi tubunani bagwi jotto beremni chaitokmung khlaimani Subroto Deb. Phiyaba tei kiphilwi phailiya. Aboni bagwi twrwk twrwk bai kwlaikha Subroto Deb. Paithago sangrong sal hor diporo sak sakni nogono kotok sorowi thwikha bisi 39 umorni secretariat o sebuk khlainai Subroto Deb. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. কিভাবে হয়েছে? সকালে তো মনে করেন যে খালি ঘরে ঘুমা, ঘুমার পরে এরপরে ডেলি সকাল উঠতে আগে উঠে না 9টা বাজে, তো আমার মামি চা করে রাখতেছে রে, ও তুই উঠোস না। ধোঁয়া ধোঁয়া যাবে যাচ্ছে উঠে না। তো পাশের বাড়ি আর আইসে আর ধোঁয়া ধোঁয়া টিন কাটতে এরা এবার উঠে ফাঁসি লাগাইছে। ওই সময় কি বাড়িতে অন্য কেউ আছিল নি? অন্য কেউ তো বাইরে তো লোক আছে, মানে একজনে একজন রাত্রেবেলা খাওয়া দাওয়া করে ঘুমাইছে, মামি ঘুমাইছে আলগা করে, হ্যাঁ ঘুমাইছে আলগা করে, বুঝলেন না? সকালে সাড়ে 8টাতে উঠো, সকাল তো 6টার সময় উঠতে লাগে, আলগা উঠে না। প্রথমে কে দেখছে বিষয়টা? দেখছে তো বলতে গেলে মামি তো সকাল ডাকতেছে, তো তে উঠে না পরে এবার বুঝতেছে কি উঠো, উঠো, ধোঁয়া ধোঁয়া ডাকতে যাচ্ছে, পারিবারিক কোনো অশান্তি নেই। বর্তমানে ওনার মানে বউ কই আছে? বউ তো বাপের বাড়ি আছে। কি কারণে বাপের বাড়ি? বাপের বাড়ি কি কারণে আছে, এটা কি করবো বলেন? বউ বাপের বাড়ি গেছে গা, আয়ে যা। কতদিন আগে গেছিল? তো 15-20 দিন আগে গেছে, যাও আইও, তাইও। কোনো ধরনের ঝগড়া টগড়া হয়েছিল? এমন কোনো দরকার নেই, এমন কোনো দরকার নেই। নাম কি ওনার? ওনার নাম কি? সুব্রত দেব। সুব্রত? দেব। বয়স কত? বয়স 22, 22। কত? 22 না। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি শান্তিনগর। কি করতো তিনি? তিনি এসএমডি চাকরি করতো। সময় মার সঙ্গে কথা কইছে, কইয়া কইছে, "মা, আমারে জল দো, পান দো।" পান খাইলো, সে জল খাইলো, খাইয়া কইছে, "মা, তুমি ঘুমাও, আমি দরজা লাগাই ঘুমাই।" কইছে, "মা, আমারে কালকে সকালে 7:30টার সময় ডাক দিবেন, ডাক দিলে আমি অফিসে যামু।" তো ছোট পিসিরে ফোন করছে, "পিসি অফিসে যাইব নি?" কইছে, "হ্যাঁ।" তো মিটিং আছে নি? কো, "হ্যাঁ।" তারপর আমার মামি গিয়ে ডাকতেছে, "সুব্রত, সুব্রত।" হে আর দরজা খুলে না। তারপরে মামি ডাক দিছে ছোট মামারে, "সুদ্দা আয় তো।" হে দরজা খুলে না। তারপরে টিন কাটছে, টিন কাটটা দিয়ে ঝুলে গেছে। তারপর পুলিশে খবর দিছে না নিজে? তারপরে না, ধরছেও না তারা, তার পুলিশে খবর দিছে, তারপর ওর বউরে খবর দিছে, বউ আইছে, পুলিশ গেছে, গেছে পরে পুলিশে নামাইছে। ওই সময় বউ কই আছিল? বউ আছিল বাবার বাড়িতে। কতদিন ধরে বাবার বাড়িতে? বাবার বাড়িতে ধরেন স্যার, আজকে 4-5 মাস হইব। বাবার বাড়িতে থাকার কারণটা কি? থাকার কারণটা হে একটু ড্রিঙ্কস করে, সবসময় অশান্তি, বউর ভাল লাগে না। কিছুদিন আগে বলে মেয়েরে দেখতে গেছিল, ভিডিও কল করছে, সে বলে দেখতে দিছে না মেয়েরে। এরপরে তাই সে পাগলের মতন হয়ে গেছিল, কইছে, "মুন আমার মেয়েরে দেখায় না, মুনও বাড়িতে আইতেছে না, আমি এই জীবন রাখতাম না।" এরপর মামি কইছে, "বাবা, তুই কি লিগা তোর জীবন তুই নষ্ট করতি, তুই একটা ভালো চাকরি করস, আজকে না এমন 1 বছর পর হইলে আইব, তোর মায়া যদি হয়ে থাকে একদিন হইলে তোর কাছে আইব।" কইছে, "না, আমার মায়ারে আমি চাই।" তারপরে এই একই ঘটনা। আপনারা বিষয়টা মানে মিলানোর চেষ্টা করছেন না? হ্যাঁ, চেষ্টা করছে। আমার মামি গেছে, অনেক গেছে, কেউ কইছে না, হে আইতো না। মুনুরে অনেকবার গেছে আনন্দের লেগে, সে আয় না। কইছে না, আমি যাইতাম না। সেও গেছে শ্বশুর বাড়ি 25 দিন থাকি আইছে। সে শাশুড়ি কইছে যে, "তুমি বাবা ভালোভাবে থাকো, এখানে থাকো, কোনো অসুবিধা হইতো না, কিচ্ছু না।" তবে শাশুড়ি বলে কইছে যে, "মা, আমি একটু মারে গিয়ে দেখাই।" তো হে বলে দেখতে আইছে যে আর গেছে। মানে এরপরে তো আর কিছু কইতে পারি না। যার মৃত্যু হয়েছে, ওনার নাম কি? সুব্রত দেব। সুব্রত দেব। বয়স কত? বয়স মনে হয় 29 বছর। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি চান্দিনামুড়া। কত বছর আগে বিয়ে করছিল? 5 বছর, স্যার। ওনার স্ত্রীর নাম কি? মুন দে। ওনার বাড়ি কোন জায়গায়? ওনার বাড়ি মলয়নগর। Mangkwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Agartala GB sakham nogo rohorkha police. Postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rwkha bini mangkwthwi. আপনি কি খবর পাইছেন? Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Juhi, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর। এটাও স্বর্ণকোমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, বিশেষ রথযাত্রা অফার, 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। জগন্নাথ দেবের প্রতি বিশ্বাস থেকে অনুপ্রাণিত অলংকার সম্ভার, সঙ্গে শুভ রথযাত্রা উপলক্ষে বিশেষ পার্বণী অফার। 225 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনা ও হীরের গয়নার কেনাকাটায়। Daily lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী। মেগা ড্র, তিনটি পরিবারের দুজনের জন্য 3 রাত্রির পুরীতে প্যাকেজ ট্যুর। আর সবচেয়ে আনন্দের, প্রতি ক্রেতা বন্ধুর জন্য থাকছে পুরীর জগন্নাথ দেবের আশীর্বাদধন্য প্রসাদ। পাশাপাশি আছে পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। বিশেষ রথযাত্রা অফার, 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Phasalo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yak romwi chengsawi rwjakha bisi 18 ni simi bisi 59 umorni lukurokno corona bemarni booster dose rwmung. Azadi Ka Amrit Mahotsav no rwgwi phainai sal 75 romwi rwjaknai magwna corona bemarni booster dose. Hasteni thinang swnamnai Rampada Jamatia ya, hasteni thinang lukurok se swnamnai. Chini sanmung Rampada Jamatia ni thani ya, chini sanmung haktor haphangni Home Minister, Prime Minister ni thani se. 2023 Bidhan Sabha chongmari no bwskango tonwi phasalo Rajakhor Agulini Manikya Court o khlaijak bodolni kokchap panda chengnani swkang koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi abo haino kok sakha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Bodolni kokchap pandao manjaknani bagwi phasalo hasteo phai sokpaikha haktor BJP ni achukphang yaksu MP Dilip Ghosh. Bono lamjak songnani bagwi phasalo Maharaja Bir Bikram Birkhung Kholao thangwi sogwikha haste BJP ni tangphang Kishore Barman, Tinku Roy, haste tangphangjwk Papia Dotto. Hasteo phai sokpaikheno phasalo Booth Empowerment Campaign Workshop pandao manjakha haktor BJP ni achukphang yaksu MP Dilip Ghosh. Pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, haktorni montri Protima Bhumik, montri okra yaksu Jishnu Debbarma, kwcham montri okra Biplab Kumar Deb tei MP Rebati Tripura no khobwi bodolni kubun ojamarok. Huijak koktwmani bisingtwi phasalo Pratapgarh amchaini Gautam Sahani nogo raid khlaiwi manjakha kwbangma marini phekjaknai tablet, khungsa bike tei kainwi mobile phone. Abo haikheno nokni nokphang Gautam Sahano romkha AD Nagar thanani police. Salbrumno chuak nwngo hwnwi bihik bai yakarwi kwlangwi thangjakmani yagulo sak sakni nogono kotok sorowi thwikha bisi 39 umorni secretariat-o sebuk khlainai khoroksa wanjwi mung Subroto Deb. Patimung phasal phungo Rajakhor Agulini Chandina Mura amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Khungsa bike tei scooty malkhungni bisingo naharlalai thutai laimani bai sago dukhu mankha khorokbrwi siklarok. Patimungni yagulo khorokbrwinono Kalyanpur sakhamnogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Patimung sangrong sal horo Kalyanpur thanani Khowai Teliamura laharo. Sangrong sal horo Kalyanpur thanani Khowai Teliamura lahar Amtoli amchaio khungsa bike tei scooty malkhungni bisingo naharlalai thutai laimani bai sago dukhu mankha khorokbrwi siklarok. Patimungni yagulo khorokbrwinono Kalyanpur sakhamnogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Sago dukhu manairok wngkha Bikram Bonik, Orup Borua, Abhijit Gur tei Amarjit Chautal. Phiyaba khoroknwini sak belai hamyani bagwi paithago o khoroknwino rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. 7টা 20-এর দিকে একটা কল পাইছি যে বাগান বাজারে একটা বাইক আর একটা স্কুটির মধ্যে মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে। তো ওইটার মূলে আমরা স্পটে গিয়া একটা বাইক পাইছি যেটা নাম্বারবিহীন পালসার বাইক, আর আরেকটা স্কুটি পাইছি, ওইটার নাম্বার হইলো TR06C8400। আর স্কুটির ক্যাজুয়ালিটি একটু সিরিয়াস আছে, এর নাম হইলো বিক্রম মোদক, এজ মোটামুটি অ্যাপ্রক্স 25 বছর হইব। আর বাইকে তিনজন আসলো, তার নাম হইছে অরূপ বড়ুয়া, বয়স 25-এর মতোই হইব, আর অভিজিৎ গোর, এরও বয়স এমনই 25 হইতে 26 হইব, আর রমাল সাঁওতাল, এরও এরকমই 25 থেকে 26 হইব বয়স। Patimungni yagulo bike tei scooty malkhungno kasukha Kalyanpur thanani police. নামগুলো একটু কোণে দিবেন। Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Sakhamnokni yang uyang berai tongmani nugwi sikok hwnwi Kailasahar sakhamnokni security guard rok bai romwi narakjakha khoroksa sikla. Bini mung Phirpuiya Darlong. Paithago Kailasahar thanao koktwma rohorwi police ni thani yapharwi rohorkha bono sakhamnokni security guard rok. Laithangnai hati barsa romwi Kailashaharni Unukuti Hangkor sakhamnogo sak naijaknani phainai, sak hamya tei sak hamyano nainani phainai lukurokni mobile tei rang bag khokjakmani koktwma. Phiyaba tabuk sak jora khoroksa sikokno romwi manyakho police. Paithago phasalo sakhamnokni yang uyang berai tongmani nugwi sikok hwnwi Kailasahar sakhamnokni security guard rok bai romwi narakjakha khoroksa sikla. Bini mung Phirpuiya Darlong. Paithago Kailasahar thanao koktwma rohorwi police ni thani yapharwi rohorkha bono sakhamnokni security guard rok. Romjaknai siklani yago brown sugar ni kaiser kotrabo manjakmani koktwma. আমরা ইন্টারোগেশন। গতকালকে শিশু ওয়ার্ডে একটা মোবাইল হারানো গেছে। তো ওরা একটা ছেলেকে সন্দেহমূলকভাবে আমাদের কাছে বলেছে, আমরা কিন্তু ছেলেটাকে আটকিয়ে রাখি প্রথমে, ওরা আইডেন্টিফাই করতে পেরেছে, তারপরে আমরা ওনাকে পুলিশের হাতে হ্যান্ড ওভার করি। মূলত জেলা হাসপাতালে আপনারা কি সিকিউরিটি গার্ড? তো জেলা হাসপাতালে প্রায়ই তো অভিযোগ আছে, বিভিন্ন ধরনের চুরি ডাকাতি হয়। আজকে কিছুদিন ধরে এরকম অভিযোগ আসছে, কোথাও না কোথাও কারো মোবাইল হারানো গেছে বা কারো বাইসাইকেল হারানো গেছে, এরকম হচ্ছে। যারে মানে ধরা হইছে বা পুলিশ যারে গ্রেপ্তার করছে, তার কোনো নাম ঠিকানা জানেন? নামটা তো আমি তো কি দারলং বললো, দেবাসুরা বাড়ি। তো কি মনে করেন, সেই চুরি করছে? কিন্তু আমরা তো কিভাবে সেই চুরি করছে, চুরি করতে তো আমরা দেখিনি। সন্দেহমূলকভাবে তো ওরাই, যাদের মোবাইল হারানো গেছে, ওরাই ওনাকে ওয়ার্ডের মধ্যে ঘোরাঘুরি করতে দেখেছে, অথচ ওই ওয়ার্ডের মধ্যে তার কোনো পেশেন্ট নাই। সে কি কথাবার্তার অসঙ্গতার কারণে ওকে আটকানো হয়েছিল। তার সাথে কি কোনো ধরনের নেশা সামগ্রী পাওয়া গেছে? অবশ্যই, পাঁচটা কন্টেনার পাওয়া গেছে। ওনার এটার ভিতরে কি আছে সেটা তো আমরা বলতে পারছি না। তো আজকে কোন জায়গা থেকে তাকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে? এই তো ইমার্জেন্সি র্যাম্পের থেকে আটকানো হয়েছে ওনাকে। আমি আছি, আমার কলিগ সঞ্জীব আছে, জামালবাবু আছে। আমরা কৈলাসহর থানা থেকে একটা অভিযোগ পাইয়া আইছি ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে। অভিযোগটা কি অভিযোগ? অভিযোগ হইল সে চুরি করছে, মোবাইল চুরি করছে, মানে এইরকম অভিযোগ শুনে আমরা আইছি ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে। কতজনকে ধরছেন আপনারা? কয়জনকে গ্রেপ্তার করছেন? একজনরে আমরা পাইছি, এনে পাবলিক ডিটেইন করে রাখছে। এর নামটা কি জানেন? নামটা তো ওখানে আমরা আগে ইনভেস্টিগেশন করে এরপরে আপনারা জানাবো। কোন জায়গায় বাড়ি টাড়ি কইছে কিছু? বাড়ি কইল দেওড়া সরা। তো মানে মূলত মানে তার বিরুদ্ধে কি অভিযোগ আসলো? তার বিরুদ্ধে তো মোবাইল চুরি, মোবাইল চোর। আপনারা কি তারা হাতে নাতে পাইছেন না পাবলিক ধরে রাখছিল? পাবলিকে ডিটেইন করে আমরার কাছে হ্যান্ড ওভার করে করছে। এখন কই নিয়ে যেতেছেন? এখন আমরা থানাতে নিয়ে যাইতেছি। তার কাছে কোনো মোবাইল টোবাইল পাওয়া গেছে? না, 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 কোনো মোবাইল টোবাইল পাওয়া গেছে না। আমরা ইন্টারোগেশন ছেলেটার কাছে কি কোনো ধরনের নেশা সামগ্রী পাওয়া গেছে? না, এটা তো এখন পাওয়া গেছে না। এটা Koktwma mankheno sakham nogo thangwi siklano thanao tubui phaikha Koilasohor thanani police. আমরা ইন্টারোগেশন Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong sal horo Badarghat ni Kalimata Songkha amchaini Ojit Sahani khogwi twlangjakha maktham musuk. Phasal phungo thuma bachamani yagulo nugwi mankha bukcha guainok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Amtoli thanani police. Salbrumno choya hasteni kwrwngsa ya kwrwngsa thaio sikok hapjakmani patimung patimani. Phiyaba kwbangkuk sikok hapjakmani patimungono yak bukcha police. Sangrong sal horo haino hai Badarghat ni Kalimata Songkha amchaini Ojit Sahani khogwi twlangjakha maktham musuk. Phasal phungo thuma bachamani yagulo nugwi mankha bukcha guainok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Amtoli thanani police. Wngya wngya hinphano maktham musukni hatio hati dor lakh kaibrwini slai kwbang wngnai hinwi sakha nokphang. তো সময় গরুটি খাওয়াইয়া টাওয়াইয়া বাইন্দা টাইন্দা দরজা টরজা লাগাই গেছি। গেছি পরে সকালবেলা উঠছি 6টা, 6:30টা বাজে উঠে গরু ঘরের দরজা খুললা, দেখি যে গরু নাই ঘরো। গরু একটা নাই, আমি আমার নাতিরে কইতেছি, "গরুটা কি রে দরজা খুলছো তুই?" কয়, "না।" আমি মনে হচ্ছে ছুটতে মনে গেছে, আমার যে ঢুকিয়া দেখি একটাও নাই। একটা বড় আছে, 8 মাসের গাব, একটু সাদা সাদা, লাল সাদা লাল সাদা কালার। আর একটা আছে 7 মাসের গাব, দামড়ি 4 বছরের, নতুন দামড়ি। আর একটা ছোট বাচ্চা দামড়ি ওই 2 বছরের। দাম কত হইব তিনটা গরুর? তিনটা গরু না হইলেও 4 লাখ টাকা হইব। আমার ভালা ভালা গরু এটি বাইরের বীজ। এটি বাইরের বীজের গরু, তাহলে গরু দিয়েই ভরসা। আমার গরুই ভরসা। তো আপনার বাড়িতে আসলেন নাকি কালকে? বাড়িতে, আমরা ঘরে। গরু তো এদিকে, আমরা তো সামনে। বাড়ি ছেড়ে কি যাইব নি? 3টা, 3:30, 2টা, 12টা, 1টা পর্যন্ত আমার ফুলা বারে ফোনে ফোনে কথা কইতাছে, তো কোম্পানির ইয়ে করে। এদিকে এসে চুর করুন লেগা, আমরা তো ওইদিকে। এদিকে, যেমন এদিকে খুব দরজা সম্ভবত নেই। আমরা তো 2:30টার সময় উঠছি। এটা কোন সময়? ভোরের দিকে নিছে মনে হয়, খুব সম্ভব। কটার সময় আপনারা দেখতে পেয়েছেন? সকালে? সকালে 6টা। থানাতে আজকে একটু দেরি করে উঠছি ঘুমাইতে। থানাতে ইনফর্ম করছেন না আপনি? থানাতে করা হইছে আরেকবার, 1 বছর আগে বাইকটা নিছে, থানাত করছে, তারা কোনো হেলদোলই নাই। আমি দুই রিকোয়েস্ট করি প্রশাসনের কাছে, আমার যেভাবে হোক আমার গরুটি বার করে যেহেতু দেয়। আমি এই গরুটি দিয়ে চলি আজকে 40 বছর গরু পালি। আমার বুকটা বাইটটা যায়, আমি কার কাছে কমু? তারা চাইলে থানা, তারা পারে, তারা চেষ্টা করে না, তারা সামনে দিয়ে নিয়ে যায় গরু। গরু চুরের গাড়ি হোক, যেই গাড়ি থানার সামনে দিয়ে যায়, তারার কোনো হেলদোল নাই। আমতলী থানা তো একদম না। এটা কোন থানায় পড়ছে এটা? আমতলী থানা। আইছিল নি পুলিশ আজকে? হ্যাঁ, পুলিশ আমতলী থানাতে মনে হয় আইছে না? আইছে, আইছে। আমতলী থানাতে আইছে, তারা ইনকোয়ারি করে গেছে, গরু কালা টালা লয়ে গেছে। কোন দিকে আইছে, নিছে, এদিকে দেখে গেছে। পুলিশ যদি চেষ্টা করে, এটি কিন্তু পারে ধরতো, তারা চেষ্টা করে না। কিন্তু আমার একটু আবেদন, আমি আবার এই যে বাইকটা নিল, এটাও কোনো কিছু করলো না। একদিনের লেগে তারা বাড়িতে আইছে না, নতুন বাইকটা নিছে, থানার বহুত জানানো হইছে গিয়া। আপনার এই এরিয়ার মধ্যে কোনো সিসি ক্যামেরা আছে কি? না, ছিল একটা সিসি ক্যামেরা, সেদিকে সিসি ফুটে গিয়া পাওয়া গেছে না, সেদিক দিয়ে গেছে না মনে হয়। না, গরুর কথা কই না, বাইকটার কথা কই। আর কালকে, কালকে? কালকে টাউনো তো দেখা হইছে না গিয়া, সবাই গেছে গা তো, যার যেমনি গরু, সকালে বাইরে গরু লেগা জায়গায় জায়গায় গেছে গা। এখন তো কেউ বাড়িত নাই। Kamini kebo khoroksa sikokrok bai kwrwngjak tongmani bagwino saboni nogo musuk tong kwrwi bebakno saimano hinwi bo sakha musuk khokjaknai nokni borokrok. এমনি বান্ধি, দুই দিকে বান্ধিয়া, এমনি বান্ধি গেছি। রাত্র 12টা, 12:30টার দিকে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimannani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University.